Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Erlisa Susilawati, NIM 22719 kelas 1A keperawatan. Di sini saya akan melakukan tindakan relaksasi napas dalam dan batuk efektif. Di sini saya akan melakukan tindakan pursed lip breathing. Baiklah, kita lakukan tarik napas atau inspirasi secara mendalam. Kemudian pada inspirasi kedua, bibir menutup atau seperti orang bersiul. Dan selanjutnya batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan sekret yang ada pada saluran pernapasan pasien. Adapun teknik batuk efektif adalah kita melakukan pernapasan diafragma, kemudian tahan beberapa detik, kemudian pada saat inspirasi dihembuskan secara perlahan. Di sini saya akan mempraktekkan pernapasan diafragma tersebut. Kita pegang dada dan sama lagi pegang perut. Kita lakukan inspirasi atau menarik napas dan kita rasakan napas tersebut berfungsi atau tidak. Rasakan bahwa napas tersebut mengisi pada dada kita. Dan pernapasan diafragma sebanyak 2 kali. Pada saat kedua, kita meminta pasien untuk batuk efektif. Di sini saya memegang spoon pot berisi cairan liso atau disinfektan lainnya. Spoon pot ini digunakan untuk tempat sekret tersebut. Dan di sini saya contohkan untuk batuk efektif. Untuk batuk efektif sendiri agak kuat supaya sekret yang keluar dengan baik. Apabila sudah melakukan batuk efektif yang kedua dan kita bisa memberi pasien istirahat atau jeda tersebut, bila dapat memberikan air hangat ke pasien untuk melancarkan sekret tersebut. Baiklah, karena ibu mengeluarkan sekret sedikit, sebaiknya saya akan memberikan air hangat terlebih dahulu untuk melancarkan sekret di dalam pernapasan ibu. Untuk tindakan batuk efektif sebanyak 2 kali, tidak boleh lebih. Di sini saya sudah melakukan tindakan pursed lip breathing dan batuk efektif. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.